Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta entrega ekipamentu motorizada 30 no rádiu HT 30 ba Diresaun Jerál Floresta iha munisípiu hitu. Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta Marcos da Cruz hateten, ho entrega ekipamentu ba grupu Guarda Floresta, inklui ba xefe Delegasaun Territoriál Floresta ne'e, bele fasilita di'ak liután sira-nia servisu iha terrenu. Nune'e governante ne'e husu atu uza ekipamentu hirak-ne'e ho kuidadu no responsabilidade, tanba ne'e patrimóniu Estadu nian. Ohin ita iha ne'e halo eventu ki'ikoan ida, hodi entrega motór 30 ho rádiu, hand talk, HT 30 ba iha Guarda Floresta no xefe Delegasaun Territoriál Floresta. Ita iha munisípiu hotu-hotu ne'e, ita iha xefe Delegasaun Territoriál Floresta nian. No mós ita iha Guarda Floresta sira iha munisípiu sira. No mós ita iha buat ida fatin bolu dehan basia hidrográficas. Ya, bahasa Indonesia ne'e daerah aliran sungai. Ne'e iha fatin haat. Iha Oekusi, bolu naran Tono, iha Lospalos, iha Raumoko, i depois iha Suai, Beluli, i no mós iha Ainaro. Ne'ebé motór ne'e ita distribui ba fatin haat ne'e, no mós ba xefe delegasaun sira-ne'e. Nia objetivu maka atu fasilita sira atu bele servisu di'ak iha sira-nia fatin ida-idak. Ida ba Guarda Floresta ne'e hodi la'o kontrola ai-laran sira-ne'e para ema labele tesi. Ida fali ba iha xefe delegasaun territoriál sira-ne'e atu sira bele bá esplika, bele halo programa estensaun, penyuluhan, hodi esplika ba povu kona-ba importánsia ai-laran. Enkuantu Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira, agradese tebes ba ekipamentu hirak ne'ebé apoia husi SABIP ne'e, tanba durante ne'e Guarda Floresta sira la iha ekipamentu hodi fasilita sira-nia servisu iha terrenu. Diresaun Jerál Floresta, i ita iha Korpu Guarda Floresta, ne'ebé mak hanesan iha, maibé ita falta de fasilidade no ekipamentu hodi apoiu sira hodi hala'o servisu iha terrenu. Tanba ne'e maka apoiu ne'ebé maka husi ita-nia parseiru sira, husi SAFI, ida-ne'e hanesan ajuda tebetebes ona ita, hodi ita bele hala'o ita-nia servisu, hodi asegura ita-nia rekursus naturais ne'ebé maka konsagra ona iha Konstituisaun RDTL, ne'ebé maka hanesan aliña ho polítika governu nian, ne'ebé maka hanesan iha. Tanba ne'e maka hanesan fasilidade ne'ebé maka iha, imi bele utiliza ho di'ak, utiliza ho efetivu no efisiénsia. Labele utiliza katak sasán ne'e Estadu nian, ha'u naran utiliza hodi la kuidadu sasán ida-ne'e. Sasán ida-ne'e hanesan mós ema. Ita tenke ser kuidadu. Ita kuidadu para bele fasilita ita. Aban-bainrua, tempu ida maka se karik iha mudansa ruma maka iha saida, sasán ne'e sei di'ak nafatin, i ita fila entrega fila fali ba mós ema seluk. Enkuantu Guarda Floresta Munisípiu Ermera, Carlos Martins Soares dehan, dezafiu ne'ebé sira hasoru iha terrenu mak la iha transporte, tanba floresta ne'e luan no sira labele kobre hotu ho la'o ain de'it. Maibé ho apoiu ekipamentu motorizada ida-ne'e, bele fasilita di'ak liután sira-nia servisu iha terrenu. Portantu, ekipamentu hirak-ne'e apoia husi Banku Mundiál, liuhusi projetu SAPIP, ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta. Ekipamentu ne'ebé ohin hetan asinadu husi governu, sira, ami sente agradese durante ne'e mós fasilidade privadu para servisu, maibé kontente tebes tanba governu mós ajuda ami para bele hala'o servisu terrenu susesu. Dezafiu ne'ebé durante ne'e ami hasoru maka ami la iha fasilidade transporte para atu tun ba terrenu tanba distánsia, floresta ne'e luan. Entaun ami ema ita rua labele kobre área ne'ebé luan. Entaun ami sempre hasoru dezafiu sira-ne'e, saida mak komunidade sira tesi ai iha fatin balu, maibé fatin balu ami labele aseita, tanba limita mós ami-nia transporte i ami-nia komunikasaun sira rádiu ATS sira-ne'e, ba ekipa seluk, ne'ebé bele ajuda ami para bele halo servisu ne'e lalais. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.